Tu auto vibra al frenar o hace ruidos extraños. En este video te muestro el mantenimiento completo al sistema de frenado delantero. Primero, pasamos los discos por el torno para eliminar imperfecciones, cejas y asegurar que queden perfectamente planos. Adiós a las vibraciones fatales. Después, instalamos pastillas de freno totalmente nuevas para garantizar un frenado seguro y al 100%. No te la juegues con los frenos, es tu seguridad y la de tu familia. ¿Hace cuánto no los revisas?